Hoa here mā, nō nā poro e hau o te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua tuatāpapahia te parau nō niʻa i te moni tauturu a te mau ʻutuāfare e te tārifa māʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. Umeume riʻi te manaʻo i te haʻamataraʻa mai, terā rā, ʻua haʻamanahia teie ture, haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie veʻa. Hōʻē hepetoma i teie nei e ʻaita te faʻaearaʻa ʻohipa a te mau ʻihitai a te hau e nuʻu ra. I teie poʻipoʻi nei, ʻua tiʻa atu teie mau rave ʻohipa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te tāmata e fārerei i te mau tiʻamana o te fenua nei. Tumu parau o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai e tā tātou manihini, ʻo Willinson Raufauʻore, te tāvana nō Maupiti, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. E haʻafaufaʻa atoʻa mai tātou i te parau nō te tūʻaro hōʻē pupu taputōrima tei reva i te fenua Aotearoa. ʻA tahi nei teie pupu nō Tevaiuta, ʻa Tereina Teara, e toru atoʻa o rātou tei māʻitihia, tā tātou ia e hiʻo mai i te pae hopeʻa o teie veʻa. E nō te ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie mahana māha nei, ʻua topa mai te faʻaotiraʻa a te tiripuna i teie poʻipoʻi nei nō te tāvana nō Tumaraʻa, ʻo Cyril Tetuanui, e piti matahiti i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, hōʻē mirioni e te ʻāfa te utuʻa moni ia tei faʻaotihia e te tiripuna horo-faʻahou-raʻa. ʻUa haʻapāpū tōna pāruru e tītau ʻoia i te tiripuna haʻaparariraʻa nō Paris, tōna auraʻa e nehenehe ā ʻoia e tiʻa atu i roto i te mau māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Taui roa tā tātou tumu parau, e haere roa tātou i teie nei ʻāpoʻoraʻa rahi, inaha i teie poʻipoʻi nei ʻua tuatāpapahia te parau nō te moni tauturu a te mau ʻutuāfare, ʻāpitihia mai e te tārifa o te māʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. I te haʻamataraʻa mai e ʻere i te umeume nei, i te pae hopeʻa ʻua māʻiti te taʻatoʻaraʻa o te mau tiʻa i nā ture fenua e piti, mai tei haʻapāpūhia mai e Jean Tinorua rāua Sophie Gebel. Teie te hituraʻa o te mahana nō te rururaʻa taʻa ʻē a te ʻāpoʻoraʻa rahi. Mai te mea rā ē, ʻua pātoʻi te pae iti i te ture fenua nō niʻa i te ʻāfata RNS, i teie mahana, ʻua māʻiti nā mero e 57 atoʻa ra i te ture haʻamaitaʻiraʻa i te moni tauturu a te mau tamariʻi, 490 mirioni farāne te tāpura faufaʻa hau, ʻo tē tuʻuhia nō teie haʻamaitaʻiraʻa. Faʻaʻaifāitohia, e tuʻuhia ia 12,000 moni, nō te mau taʻata e tei niʻa riʻi tā rātou moni, e terā mau taʻata e tei raro noa mai, 100,000 moni, 15,000 nō te tautururaʻa nō te mau ʻutuāfare. ʻUa fāriʻi te pae rahi e te faʻatere hau, ʻia tāpeʻa-noa-hia terā moni, 12,000 farāni nō te rahiraʻa, e 15,000 nō te mau taʻata tei raro aʻe mai tā rātou moni ʻāvaʻe i te 100,000 farāni. Parau ʻoaʻoa ia nō mātou, nō te reira mātou i turu ai i te ʻōpuaraʻa. Haʻamaitaʻiraʻa, ʻo tei rave-atoʻa-hia i niʻa i te mereti māʻa a te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa. I te mātāmua rā, ʻo te mau ʻutuāfare riʻiriʻi anaʻe tei fānaʻo i te tauturu nō roto mai i te fare turutaʻa. I teie nei, e amo te hau fenua i te tahi tuhaʻa o te haʻamāuʻaraʻa o te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻutuāfare. C'est une vraie innovation. E ʻohipa ʻāpī roa teie, e ʻāpeʻe mātou i te mau tāvana, inaha ʻo rātou tē amo nei i te mau haʻamāuʻaraʻa nō te faʻatāmaʻa i te mau tamariʻi. Tā mātou tautoʻoraʻa, e ʻia tāmoni ʻore te māʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. E hōroʻa mātou e 200 farāne nō te hōʻē mereti, māmā mai ia te parau ʻaufauraʻa a te mau ʻutuāfare. L'ensemble des personnes. ʻUa fāriʻi mātou terā ture, hein, i niʻa iho i terā cantine, terā rā, ʻua haʻamanaʻo vau i te pae rahi, ʻaita teie parau e tūʻati tāna mau vauvauraʻa i roto i terā tau māʻitiraʻa 2023, ʻua parau te tāvini huiraʻatira e tāmoni ʻore terā cantine, terā rā, teie ture, ʻaita e tāpae atu ra. I muri mai te rururaʻa a te mau mero, e putuputu te ʻāpoʻoraʻa o te mau faʻatere hau, nō te haʻamana-roa-raʻa i teie mau faʻaotiraʻa, ʻia faʻaʻohipa-roa-hia. Oraraʻa tōtiare, ʻaita te faʻaearaʻa ʻohipa a te mau ʻihitai a te hau e nuʻu ra, ʻua tiʻa atu rātou i teie poʻipoʻi nei i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te tāmata e fārerei i te mau tiʻa nō te faʻatereraʻa hau fenua, ʻaore rā nō te fārerei i te faʻatere hau. ʻUa fāriʻihia mai rātou e te mono peretiteni Chantal Taupua Galinon, ʻo tā Sam Tainaʻore haere roa atu e hiʻo mai, tumu parau ra teie haʻapaʻohia mai e Juliano Tautu. I te mea hoʻi, ʻaita te mau ʻohipa i nuʻu ra, ʻua mutu atoʻa te mau taoʻaraʻa parau nō te tuatāpapa i te mau parau tei tuʻurima ʻē anahia, e tae mai i teie mahana ʻaita hōʻē fārereiraʻa i tupu, i ʻōpua roa ai te mau ʻihitai a te hau, e tiʻa atu i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻUa mutu te parauparau e te mau feiā i faʻanaho mai teie tāpura ʻohipa tā mātou. Teie nei rā te mau tiʻa i niʻa, terā ia tā mātou hinaʻaro ra e fārerei. Mai te peu tō raro, ʻaita te ʻohipa e oti. Tē tau ra mātou tō niʻa, ʻia fārerei mātou. Terā ia mātou i tae mai i te mahana i ʻō nei. Fāriʻihia rātou i te tahi pae o te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te taoʻa parau i te fifi i fārereihia ra e rātou, ʻua fārerei atoʻa rātou i te mau nūnaʻa peretiteni i teie avatea nei, terā rā ʻaita hōʻē parau ʻāpī i matara mai. Te mea e nehenehe atoʻa e parau, ʻua tae tino roa ʻo Gaston Flosse i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te tauturu i teie mau ʻihitai. Nō reira, i mua i teie faʻaearaʻa ʻohipa, e faʻaruru te huiraʻatira nō Maupiti e Tomaʻareva mā i te fifi, i te pae iho ā rā nō te māʻa e te mau tauihaʻa huru rau. Inaha tae mai i teie mahana, ʻaita hōʻē pahi a te hau e faʻaruʻe i te ua hau nō Papeʻete, nō te fano atu i roto i teie mau motu. Terā, tei pāpū, ʻua faʻaroʻohia tō rātou mau manaʻo e te mono peretiteni nō te hau fenua, e i te hora 5 i teie ahiahi nei, ʻua tupu atoʻa te hōʻē fārereiraʻa i te faʻatere hau e tiʻaʻau ra i te parau nō te ʻohipa ʻo Vanina Korola. E nō te faʻananea atu ai teie tumu parau, e fāriʻi roa mai tātou i te tāvana nō Maupiti, ʻo Willingston Raufauore. Tāvana, ʻia ora na. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi e Manutahi i tō tāua fārereiraʻa. Tāʻu uiraʻa mātāmua, ʻua ʻite na tāua i teie tumu parau, faʻaearaʻa ʻohipa teie tei faʻataupupu, ʻeiaha tāua e huna i te tereraʻa pahi Maupiti, te pae ānei o te māʻa, nā reira atoʻa i te pae o te utaraʻa i te mau tura mōrī, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe? ʻOia mau, i muri aʻe i teie nei faʻaearaʻa ʻohipa i tā te mau ʻihitai o te hau fenua, e ʻua feruri atoʻa hoʻi ia mātou i roto i te manaʻo haʻapeʻapeʻa ē, e fifi atoʻa hoʻi ia mātou. ʻA tahi, nō niʻa hoʻi ia i teie fare uira i tā mātou, nō te mea ʻua faʻaarahia mai iāʻu ē, e mutu tā mātou nei fare uira i teie mahana piti i muri nei. E i teie nei vāhi e tīaʻi ʻia mahuti teie ʻohipa peʻapeʻa e tupu ra i roto i te hau fenua e tōna mau ʻihitai. ʻUa ʻimi au i te rāveʻa, ʻua ʻimi mātou i te rāveʻa ʻia fāfā te tahi mau taiete pahi e hitu. Mai iā Vaeraʻi ānei, mai iā Apetahi Express ānei. Nehenehe e parau ē, tāʻu e haʻamāuruuru maitaʻi nei i teie mahana, teie ahiahi, ʻoia hoʻi, teie nei taiete Apetahi Express. ʻUa ʻite maitaʻi tāua teie nei pahi e uta taʻata noa tāna ʻohipa. Mau horopākete noa. Mau horopākete noa. ʻAita ʻōna e nehenehe e tītō i te mōrī i rāpae au mai i tōna pahi. ʻUa ʻimi rā te mau ʻaivānaʻa o te fare mōrī e tū te hau fenua, e tō te mau raʻatira o teie pahi, ʻia nehenehe mātou ʻia fānaʻo, ʻia utahia mai te mōrī i teie mahana, i teie taime tāua e paraparau ai, tē tītō ra rātou i te mōrī mau rua, ʻaita ia mātou e fifi faʻahou ra. Tāʻu e haʻamāuruuru maitaʻi nei i te mau ʻaivānaʻa atoʻa o tē ʻimi i te mau rāveʻa huru rau, nā roto hoʻi i te aniraʻa o tō ʻoutou tāvini. Teie nei tāvana, tē ʻite ra ʻoe i teie fifi, ʻa hōʻē hepetoma i teie nei, e aha atu ia tā ʻoutou e tīaʻi nei ʻoutou te mau motu, i mua teie fifi e tupu nei? ʻOia, ʻeiaha noa mau rua, tē ʻite atoʻa ra ʻua ineine atoʻa teie pahi i te faʻauta atu i te tauihaʻa i te fenua Maʻareva mā. Terā rā, ʻeita e nehenehe e faʻaea noa i niʻa i te parau o teie pahi, e ʻimi hoʻi ia te tahi terā mau tāvana i tō rātou, i te ora, nehenehe nā reira tāua i te parau. E, nō te fāfāraʻa i te tahi mau pahi huru rau. ʻIte mai ʻoe, te pahi mai iā Vaeraʻi mā ʻo Apetahi Express mā. ʻAita teie mau pahi manaʻohia hōʻē aʻe taime i roto i te oraraʻa o mau rua e tāpae ʻōna i ō mātou. Tē ʻūʻana noa atu ra, ʻua maitaʻi te tere i Raromataʻi, ʻua maitaʻi te tere i Maupiti, tāpaʻo ē, ʻua ʻanaʻanatae atoʻa teie mau taiete nō te haere mai ō mātou. Te tahi atoʻa haʻapāpūraʻa iā ʻoe i teie pō, e ʻua haʻapāpū atoʻa mau Maris Stella, e i tāna parau faʻatiʻa nā roto mai i te DPAM i te hau fenua, ʻua hōroʻa atoʻa ia i tāna parau faʻatiʻa nō te tāvini i te fenua Maupiti, tā mātou ia e ʻoaʻoa nei, tā te nūnaʻa hoʻi ra e ʻoaʻoa nei i teie mahana. Tōna auraʻa tē haʻapāpū ra ʻoe i teie pō, noa atu e tupu ā te rauraʻa o te mau fifi e tupu nei i roto i te mau motu, Maupiti hoʻi ra, ʻua ineine hoʻi tō Maupiti nō te raveraʻa i te tahi mau faʻaotiraʻa nō tōna huiraʻatira. Te reira te tautoʻoraʻa i teie tau, te tautoʻoraʻa a te tāvana ʻoire ʻia ʻimi te rāveʻa ʻia ʻore tōna fenua, tōna nūnaʻa ʻia fifi. Terā, ʻua matara ia te fifi teie nei, tē tiʻaturi ra vau ē mai te mea e taerehia te mau pāmuraʻa mōrī mau rua, tē vai ra te pahi nō te ārai i te reira, nō te faʻaora i te rura. Tāvana, taʻa noa atu i teie fifi, ʻua faʻaara te taiete manureva Air Tahiti i tāna ʻōpuaraʻa e faʻaʻore i tāna mau rereraʻa manureva i Maupiti, ʻua ʻite na tāua tahi hepetoma i teie nei, nō te tahua tauraʻa manureva, i teie mahana tei hea roa tōna parau? ʻUa tupu te tauʻaraʻa parau i napō nei e te raʻatira o teie nei taiete manureva i tā tātou. Mā te manaʻo, mā te faʻaʻite iāna ē, ʻaita mātou e māuruuru nei i terā faʻaotiraʻa mai te mea e faʻaoti ʻōna e faʻaiti mai te rereraʻa manureva mau rua, ʻaore rā faʻaʻore roa tōna tere. ʻAita e tano ra i niʻa i te hiʻoraʻa tā mātou e hiʻo nei, nō te mea ʻua maraʻa te faito o te mau rātere haere mai nei ō mātou, i roto i teie nei tuhaʻa fenua o Raromataʻi, 33 tauatini huiraʻatira tōna. ʻAita e nehenehe e fāriʻi e tau mau piti anaʻe teie e nā reirahia nei i teie mahana, faʻaʻore i te reira mānura. ʻAita, ʻua poʻipoʻi mai ʻōna i te reira manaʻo i napō nei, tē tiʻaturi ra vau i roto i tāna tautoʻoraʻa i roto i tā rātou feruriraʻa, e ʻua fāfā atoʻahia te hau fenua i te reira vāhi, ʻua tupu te tauʻaraʻa parau i napō atu ra, e te peretiteni iho o te hau fenua, e mātou iho i te reira taime. Tē tiʻaturi ra vau ē, tē feruri mai ra rātou i te tahi rāveʻa huru rau, ʻia ʻore te tereraʻa manureva e mau i Maurua. Nō te mea, te manaʻo o te huiraʻatira, ʻia tāpeʻahia teie mau rereraʻa i Maupiti. E pāpū te reira. ʻOia, ʻeiaha noa ʻia tāpeʻahia, nō te mea ʻia faʻaʻore anaʻe ʻoe i te rereraʻa manureva, e fifi atoʻa ia te mau rave ʻohipa a teie nei taiete manureva, e fifi atoʻa te mau rave ʻohipa e uta nei i te reira mau horopākete, e fifi atoʻa te mau faʻehau tupu hauhau o te fenua. Nō reira, e nehenehe e haere i niʻa i te reira faʻaotiraʻa e faʻaʻore roa te rereraʻa manureva Maurua. ʻAita mātou e māuruuru ra, e ʻua faʻaʻite i tōʻu manaʻo i napō nei, i mua i te raʻatira. Tāvana, te tahi atu uiraʻa tāʻu, nō te mea i teie ʻāvaʻe Māti i muri nei, e tupu te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tē haʻapāpū mai ra ʻoe i teie pō e horo faʻahou ā ʻoe i roto i te māʻitiraʻa, nā niʻa i tā ʻoe tāpura, ʻaore rā e tāpiri ʻoe i te tahi pupu poritita. ʻUa pāhono aʻe na vau i teie nei uiraʻa i ʻō nei hoʻi i roto i teie nei tauʻaraʻa parau ia TNTV. Nō te haʻapāpūraʻa ē, ʻua ineine hope roa, ʻua ineine hope roa nō te faʻaʻāpīraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire i muri nei. E ʻua faʻaoti atoʻa mātou ē, ʻeiaha e pupu poritita e ʻōʻomo mai ia rātou i roto i teie nei hororaʻa. Vaiiho, nā terā nūnaʻa o terā ʻoire, terā ʻoire, e rave i tā rātou faʻaotiraʻa, nā rātou e māʻiti tō rātou tāvana ʻoire. E riro atoʻa hoʻi te reira, ʻia faʻaea hoʻi tō rāpae i rāpae, ʻia haʻapaʻo noa te reira i tōna iho, tōna iho ʻoire. Tāvana, māuruuru maitaʻi nō te mau haʻapāpūraʻa, māuruuru atoʻa ra ia ʻoe i te tāpaparaʻa mai i tā tātou ea. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi mā, ʻāreʻa i te pae nō te au, ʻua haʻapāpū te pū rapaʻauraʻa maʻi rū nō te fare maʻi nō Taʻaone i tāna ʻōpuaraʻa nō te haʻapūai i tāna mau rāveʻa ārairaʻa i te rāʻau taʻero, te haʻamauraʻa i te hōʻē piha taʻa ʻē, nō te ʻāpeʻe i te mau taʻata tei topa i roto i teie fifi. E faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Laurent Coulon, te tiʻa e haʻapaʻo ra i te maʻi manava i uiuihia e Nicolas Perez. Te mau tūʻati maʻi, haere mai rātou e tāpiri teie pupu, haʻapāri ia rātou nō roto mai i tō rātou ʻite. E tae noa atu i teie mahana, i te mahana e tomo e mātou i roto i teie pū rahi tā mātou pôle de santé mentale i teie mau ʻāvaʻe e haere mai nei. E haʻamauhia ai hōʻē pupu, faʻataʻahia ai nō te raveraʻa i te mau maʻi ʻavaʻava, nō te pae o te ʻavaʻava taʻero, terā mau mea. Parauhia nā roto i te reo farāni, équipe de liaison et de soins en addictologie. Hōʻē pupu pātūtū maitaʻi nō te raveraʻa i te reira mau maʻi. Nō teie, nā roto i te mau ʻāvaʻe e haere mai nei, ʻia matara tā tātou pôle santé mentale. Te rāʻau taʻero ice, ʻoia te papa ʻaroraʻa tuʻutuʻu ʻore teie a te ʻāmuitahiraʻa e ʻaro nei i te mau rāʻau taʻero i Pōrīnetia Farāni nei, e mai tei haʻapāpūhia mai e tōna mono peretiteni ʻo Charles Renvoyer, hau i te 3000 taʻata teie e tiaʻihia ra i roto i teie taʻahiraʻa nō teie mahana māʻa e haerehia atu nei. E faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo, uiuihia i teie pae avatea e Naya Bennett. Mea pāpū ia e tiʻa mai te nūnaʻa. E tiʻa hoʻi, e tiʻa, e tiʻa faʻahou, e maoro. E tiʻa faʻahou, e haʻamaoro faʻahou. Teitei mai rā. ʻĀraʻara, pauroa te mahana, taʻi noa terā niuniu. ʻUa numerahia nā mātou, terā numera niuniu e taʻi mai te mahana, hōʻē mahana tātou, e reva roa ʻōna 200 tiʻapa. Tā niuniu rā. Tae noa atu mau poroʻi ra, ʻāfaʻi mai mau poroʻi ra, ē? E te roa i rave. Mea ʻōhie ʻoe haere paʻi mai hōʻē mea pūʻohu mea ice, ke hōʻē mea, hōʻē pō noa māti. Mea ʻōhie, teie mahana, ʻua ʻūʻana roa, ʻua rahi roa. Nā reira, tano hoʻi tiʻa teie. Tītau ia hoʻi tō tāua nūnaʻa tiʻa, haere mai te tahi ra. ʻO tātou te tahi ra. Te tahi atoʻa parau nā tātou, hōʻē taureʻa tāne nō te hōrue, tei fifi i te ava nō Havaiʻi i te ahupoʻo, ʻo Lorenzo Avenenti ʻo tōna iʻoa, e ʻohipa tei tupu inanahi nei, tē ʻiteraʻahia ʻōna, ʻaita tōna tino e haʻuti faʻahou, ʻua autaruhia ʻoia i te fare maʻi nō Taravao, ʻa tae mai i teie hora nei, ʻua faʻatae tōna hoa here i te hōʻē poroʻi i niʻa i te tahua natirara, e ʻua ō roa te pape miti i roto i tōna māhaha, ʻaita te māʻa i te pape e topa ra, terā rā, e nehenehe tāna e parauparau. E faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te tūʻaro, inaha ʻua reva tō tātou mau ʻaito taputō rima i te fenua Aotearoa, e toru atoʻa ʻo rātou tei māʻitihia mai, e pupu teie nō Tevaiuta, ʻua fārereihia atu e rātou i te taime faʻaineineraʻa e Hoanui Atuahiva, tumu parau ra teie faʻaineinehia mai e Vaitiare Nauta. Nō te faʻaineineraʻa o nā taʻata taputō rima e toru atoʻa ra nō te pupu Tevaiuta Arm Wrestling, tītauhia te tahi pūai taʻa ʻē, te vitiviti atoʻa, e ʻia haʻapūai atoʻa i te feruriraʻa. Teie tā mātou hopeʻaraʻa faʻaineineraʻa, Te pō tā mātou e faʻaineine, nō niʻa iho i te mea ʻamuraʻa bras de fer, nā. Tā mātou hinaʻaro e fārerei te mau feiā i Aotearoa, e parau ia rātou te roaʻa mai expérience nō tō te tāpito rima, bras de fer. Rotopū i nā toru ʻaito i reva atu, tē vai nei ʻo Teua Tauraʻatea, 28 matahiti, piri i te 10 matahiti ʻoia i te haʻamataraʻa i te tūʻaro tāpito rima, ʻua amo i te tiʻaraʻa ʻaito nō Farāni i te matahiti 2022, tiʻaraʻa piti i te matahiti 2023, ʻua mātau ʻoia i teie huru tataʻuraʻa. On a travaillé le poignet, les Mea faʻaineine maitaʻi te fatiraʻa rima, te haʻaponaponaraʻa i te uaua, te mau rāveʻa nō te ʻaro i te rima niʻa i te paʻepaʻe, tē vai ra te top roll, te walk, e te press, terā te mau huru ʻaroraʻa i vai nei i roto i te tāpitoraʻa rima. Hook et la presse. Les trois principaux techniques en bras de fer. Nō teie mau ʻaito o te fenua nei, ʻaita atu e fā, te tītauraʻa ia i te perapa i ō roto i teie tataʻuraʻa tāpito rima nō Oteania, tataʻuraʻa ʻo tei tupu i teie mahana māʻa 6 nō tetepa i te fenua Aotearoa. Terā na teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Vaimiti Erlo, e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.